So, croeso i'r rhan nesa yn ein cyfres ni, beth nesa. A o'n i'n cofio deall bod y plant bore yma'n edrych ar Iesu yn fyw. Wel, dyn ni wedi bod yn edrych ar y cyfnod na ar ôl yr atgyfodiad, ynddo? Y cyfnod na ar ôl yr atgyfodiad. A dyn ni wedi bod yn ceisio mynd i brofiadau rhai o'r disgyblion a'r dilynwyr wrth iddyn nhw drio delio efo'r ffaith bod yr Iesu ma oedden nhw wedi bod yn ei ddilyn ac yn ei gyffwrdd a'i weld wedi atgyfodi ar ôl y siom anhygoel yna o'i farwolaethau. Yr wythnos gyntaf, wnaethon ni edrych ar hanes y ddwy fair a'r disgyblion cyntaf, yn symud, ydych chi'n cofio'r ffres, o ansicrwydd i obaith. A wedyn wythnos dwytha, gyda'r hys, fe wnaethon ni edrych ar hanes Thomas, a Thomas hefyd yn symud o amheuaeth i ffydd. So, dyn ni wedi cael y ddau daith yna. Yn anffodus, does gen i ddim pennawd snapu o rhywbeth i rhywbeth ar gyfer yr un nesaf, ar gyfer neges heddiw. Ond mae'r neges heddiw falle yn gofyn y cwestiwn, be dyn ni fod i wneud nesaf? Be sy'n digwydd nesaf? Be dyn ni fod i wneud nesaf? So, dyn ni'n troi at un o'r achosion yna lle nath Iesu gyfarfod i'r disgyblion ar ôl atgyfodi. A ydych chi'n cofio yn rhai o'r darlleniadau blaenorol, oedd y disgyblion wedi cael y neges, ewch i Galilea a mina i'ch cyfarfod chi yno. A maen nhw'n ifeddhau, a maen nhw'n mynd i Galilea, a maen nhw'n disgwyl. A tra maen nhw'n disgwyl, maen nhw'n mynd i bysgota ar lyn Tiberias, sef enw arall ar môr Galilea. Maen nhw'n pysgota drwy'r nos, a wedyn, dyn ni'n cael y darlleniad yma. Pan oedd hi yn dechrau gwawrio, dyma Iesu'n sefyll ar lan y llyn, a doedd y disgyblion ddim yn gwybod mae Iesu oedd yno. Galwodd arnyn nhw, sgynnoch chi bysgod ffrindiau? Nac oes, medden nhw. Yna dwedodd Iesu, taflwch y rhwyd ar ochr dde'r cwch a byddwch yn dal rhai. Dyma nhw'n gwneud hynny, a chafodd cymaint o bysgod ei dal, nes ei bod nhw'n methu tynnu'r rhwyd yn ôl i'r cwch. Dyma'r disgybl roedd Iesu'n ei garu yn dweud wrth Pedr, yr arglwydd ydy e, a dyma Seimon Pedr yn rhwymo dillledyn am ei ganol, doedd gan ddim byd amdano, yn aneidio i'r dŵr. Daeth y disgyblion eraill ar ei ôl yn y cwch gan lusgo'r rhwyd oedd yn llawn o bysgod ar ei hole. Doedden nhw ond rhyw 90 metr o'r lan. Ar y lan, roedd tân golosg a physgod yn coginio arno ac ychydig fara. Dewch a rhai o'r pysgod, dych chi newydd ei dal, meddai Iesu wrthyn nhw. Felly, dyma Seimon Pedr yn mynd i mewn i'r cwch a llusgo'r rhwyd i'r lan. Roedd hi'n llawn o bysgod mawr, 153 ohonyn nhw. Sa'ch chi licio'r job yna o gyfri'r pysgod? 153 ohonyn nhw. Ond hynny, nath y rhwyd ddim rhwygo. Dewch i gael brecwast, meddai Iesu. Doedd ddim un o'r disgyblion yn meiddio gofyn iddo, pwy wyt ti? Roedden nhw'n gwybod yn iawn mae'r meistr oedd e. Yna, dyma Iesu'n cymryd y bara a roi iddyn nhw, a gwneud yr un peth gyda'r pysgod. Dyma'r trydydd tro i Iesu adael i'w ddisgyblion ei weld ar ôl iddo ddod yn ôl yn fyw. Nawr, cyn i ni ddod i'r prif bwyntiau, jyst chydig o bethau fel cyd-destun yn ar busnes pysgota yma. Achos mae pysgota yn bwysig yn y stori yna. A mae yna amryw o gyfeiriadau pysgota yn y Testament Newydd. Oedd e'n waith rhai o'r disgyblion, yn doedd? Dyna oedd ei job nhw. Dyna oedd nhw'n wneud pan nath Iesu i galw nhw. A mae yna sôn am bysgota, a wedyn mae Iesu'n cyflwyno'r syniad yma o bysgota am ddynion. A mae'n ddarlun sy'n cael ei ailadrodd fwy nag unwaith. Os dyn ni'n mynd nôl i Efengyl Matthew ac Efengyl Marc, dyn ni'n cael yr hanes yn ar cyfarfyddiad cyntaf yna. Yn Marc 1, 16-18, dyn ni'n darllen hyn. Pan oedd Iesu'n cerdded wrth lyn Galilea, yr un llyn, cofiwch, gwelodd ddau frawd, Seimon ac Andreas, pysgotwyr oedden nhw, ac roedden nhw wrthi'n taflu'r rhwyd i'r llyn. Dewch, meddai Iesu, dilynwch fi a gwna i chi'n bysgotwyr sy'n dal pobl yn lle pysgod. Heb oedi, dyma'r ddau yn gollwng ei rhwydi a mynd
ar ei ôl. So, wnaethoch chi sylwi, mae hwn yn digwydd, mae'r ddau ddigwyddiad yma, y digwyddiad yna ddechrau Efengyl Marc, a'r digwyddiad yma dyn ni'n edrych arno heddiw, yn digwydd yn yr un lle. Mae'n digwydd yn yr un lle. A mae jyst rhywbeth i ni feddwl amdano yn fanna. Weithiau, fel Cristnogion, mae'n beth da i ni fynd yn ôl i lle nath yn taith ffydd ni ddechrau. Weithiau, mae'n werthfawr mynd yn ôl a meddwl. Chymod, mae rhai o'n ni yn yr oedfa yma wedi bod yn Cristnogion yn hirach na pobl eraill. Ond falle rhai o'n ni sy'n hun hefyd, dyn ni angen mynd yn ôl weithiau ac atgoffa'n hunain mwyn cofio be mae Duw wedi gwneud yn ein bywyd ni. Achos mae cofio yn bwysig. Dwi'n cofio tua 80au canol, okay? Hwna'n dyddio fi, 80au canol, prynu ti yn Groeslon, ti cynta ni, trafodaeth, be dyn ni'n mynd i alw fe. O'n i eisiau galw fe'n Ebenezer. Okay? A reswm o'n i eisiau galw fe'n Ebenezer oedd am yr adnod yma yn llyfr Samuel. Yna da mae Samuel yn gosod carreg i fyny rhwng Mitspa a'r Clogwyn. Rhoddodd yr enw Ebenezer iddi, sef carreg help, a dweud, mae'r arglwydd wedi'n helpu ni hyd yma. Ac oherwydd y syniad yna o'r mae'r arglwydd wedi helpu ni hyd yma, o'n i eisiau galw'r ti yn Ebenezer. Ges i ddim fy ffordd. Okay. Nid Ebenezer oedd enw'r ti, a nid Spurgeon oedd enw'r gath chwaith. Gewch chi ofyn be oedd enw'r gath wrth lawr i wedyn. Ond, just joke bach fan'na, oedd y garreg yna'n cael ei godi i atgoffa fe bod yr arglwydd wedi gynnal y hyd y pwynt yma. Cofio pethau. A mae edrych yn ôl i werthfawrogi popeth mae Duw wedi gwneud yn ein bywydau ni yn werthfawr iawn. Nid edrych yn ôl mewn rhyw ffordd hiraethus o ond oedd yn dda estalwm, ond jyst i'n atgoffa ni fe bod ni'n gwerthfawrogi popeth mae Duw wedi gwneud ac yn parhau i'w wneud yn ein bywydau ni fel ynogaeth i ni ddisgwyl mwy amdano. So, jyst chydig o gyflwyniad fanna i ddechrau. So, Pysgotwyr Dynion yn Estyn Allan. Ac fel y gwelwch chi ar y sgrin, mae yna 4 pwynt. Pwynt 1. Rhaid gwneud gwaith Iesu yn ffordd Iesu. Pwynt 2. Mae bendith ar y gwaith yng nghanol ein pethau a'n llefydd cyfarwydd. Na i esbonio chydig ar ein amlwg wrth fynd ymlaen. Trydydd, mae'r cyfan i fod i bwyntio at Iesu yn Meseia. A'r 4, mae bendith a thwf ar gael wrth ei ddilyn e. Y pwynt cyntaf na felly, mae'n rhaid gwneud gwaith Iesu yn ffordd Iesu. Adnod 6 yn deud hyn. Yna dwedodd Iesu, taflwch y rhwyd ar ochr dde'r cwch a byddwch yn dal rhai. Dyma nhw'n gwneud hynny a chafodd cymaint o bysgod ei dal nes ei bod nhw'n methu tynnu'r rhwyd yn ôl i'r cwch. Nawr, dewch i ni fod yn onest, mae hwn yn stori od yn dydi. Taflwch eich rhwydi ar yr ochr dde. Surely, yr un dŵr oedd e. Chymo, dyn ni'n crafu'n pennig o, be oedd yn digwydd yn fan hyn? Nawr, wrth feddwl am be ddigwydd yn fan hyn, mae yna lot o syniadau. Okay? Dwi wedi darllen rhai yn nhw, mae yna rhai yn dweud oedd y rydder ar yr ochr dde ac mwyn i chi luchio'r rhwyd allan oedd rhaid symud y rydder oedd yn dangos bod chi'n ildio rheolaeth i. A, cymo, 153 o bysgod, be di arddicad 153? Dyn ni ddim yn mynd fanna, okay? Dyn ni ddim yn mynd fanna. A dwi'n meddwl weithiau, mae yna berig i ni feddwl gormod am arwyddocad pethau ma'n o fewn straeon, yn hytrach na gweld be di'r prif beth mae Iesu yn dysgu ni. Achos mae rhai o'r pethau yna'n mynd i fod yn ansicr. Ond dewch i ni feddwl am beth ddigwyddodd yn fan hyn. Mae'r dynion yma, maen nhw wedi mynd yn ôl i wneud rhywbeth oedden nhw'n gwybod iawn sut oedd gwneud. Pysgotwyr oedden nhw. Oedden nhw'n gwybod iawn sut oedd pysgota. Maen nhw'n mynd yn ôl am rhywbeth oedden nhw'n ei nabod yn dda. Dyna oedd ei bywoliaeth nhw. Sori, ni'n meddwl mewn ffôn i. Dyna oedd ei bywoliaeth nhw. Oedden nhw'n gwybod beth oedden nhw'n gwneud. A chi'n gwybod, os ydych chi'n edrych ar y peth yn
resymegol, pam fydden nhw'n gwrando ar sair coed o Nazareth yng Nghea City Pysgota? Dwi'n ni ddim synwyr, nag di. Ond dyna maen nhw'n gwneud. A mae yna ddau beth i ni gofio yn fan hyn. Yn y lle cyntaf, fel dyn ni wedi gweld o'r blaen, nid dyma'r tro cyntaf Iesu cyfarfod nhw wrth ymyl y llyn. Dyn ni wedi darllen un digwyddiad ac os ewn ni nôl i Luc 5, dyn ni'n darllen am Iesu'n cyfarfod y disgyblion pan oedden nhw wedi bod yn pysgota trwy'r nos. Eto, heb ddal dim, a mae Iesu'n deud wrthyn nhw yn Luc 5, am ollwng y rhwydi i'r dwfn, a fel y tro yma, mae yna ddalfa fawr. A maen nhw'n ymateb i hynny. Dyn ni'n clywed am Seimon Pedr. Pan welodd Seimon Pedr beth oedd wedi digwydd, syrthiodd ar ei luniau o flaen Iesu a dweud, dos i ffwrdd oddi wrtho i arglwydd, dwi'n ormod o beichadur. Ond mae Iesu'n ei alw fe eto a'r lleill gan ddeud o hyn mlaen byddi di'n dal pobl yn lle pysgod. A felly, yn y stori dyn ni'n edrych arno heddiw, y peth cyntaf mae Iesu'n gwneud yw i atgoffa nhw. Cofiwch nawr, oedd wedi marw, oedd wedi atgyfodi, mae'r un Iesu ydy. Yr un Iesu oedd wedi cyfarfod nhw yn yr hanes yna sy'n cael gyfnodi yn Efengyl Luc. Yr un oedden nhw wedi dod i weld e, oedden nhw wedi i gweld e fo'i llygyd, oedden nhw wedi gweld y gwirthio, oedden nhw wedi clywed i eiriau fe. Dyna peth cyntaf mae'n gwneud. Mae'n atgoffa nhw trwy bron sort of ailadrodd yr un math o beth. A mae'n dweud, yr un ydw i. Ond dwi'n ôl yn fyw nawr. Ac yn ail, mae'n dangos iddyn nhw yn symbolaidd. Yn y gwaith newydd yma mae'n rhoi iddyn nhw, o estyn allan a dal pobl yn lle pysgod, mae'r peth pwysica ydy gwrando arno fe. Dyna'r peth pwysica. Nid dibynnu ar ei profiadau a'i syniadau ei hunain. A oedd hwnna'n atgoffa fi o'r adnod yma o llyfr y Diarhebion. Trystia'r arglwydd yn llwyr, paid dibynnu ar dy syniadau dy hun. A be mae hwnna'n golygu? Mae'n golygu derbyn, mae nid ni sy'n gwybod orau bob tro, a trystiwch chi, gofynnwch chi'n heili, mae hwnna'n anodd i rai ono ni. Okay? Dyn ni gyd yn dieddol o feddwl bod ni'n gwybod y well. Mae'n golygu bod o ddifri ynglŷn â gwrando ar lais Duw. Ac os dyn ni'n teimlo bod Duw yn harwen i wneud rhywbeth, yn bod ni o ddifri ynglŷn â profi os di hynny'n wir yn erbyn y Beibl a trwy weddio a thrafod gyda Christnogion eraill. Mae gwneud gwaith Iesu yn ffordd Iesu yn bwysig. Achos fel mae'r Salm 127 yn deud, os ydy'r arglwydd ddim yn adeiladu'r tŷ, mae'r adeiladwyr yn gweithio'n galed i ddim pwrpas. Yr ail bwynt, mae bendith ar y gwaith yng nghanol ein pethau a'n llefydd cyfarwydd. Gwrandewch ar yr adnodau eto. Dyma beth i gwyddodd, roedd criw ohonyn nhw gyda'i gilydd, Seimon Pedr, Thomas oedd yn cael ei ar efaill, Nathanael o Cana Galilea, Meibion Sebedeis a dau ddisgybl arall. Dwi'n mynd i bysgota, medda Seimon Pedr wrth y lleill, a dyma nhw'n ateb, dyn ni am ddod hefyd. Felly, eithon nhw allan mewn cwch, ond eithon nhw ddal dim trwy'r nos. Nawr, wrth i ni weddol am y darn yma o'r stori, mae yna gwestiwn i ni ofyn i'n hunain. A'r cwestiwn yw, lle mae Duw yn bendithio? Meddyliwch am hwnna yn eich bywyd eich hun, lle mae Duw yn bendithio? A dwi'n gofyn y cwestiwn yna, weithiau, pan dyn ni'n meddwl am Dduw yn bendithio, neu Dduw yn galw rhywun i'w ddilyn neu i wneud i waithau, dyn ni'n dieddol o feddwl am rhywbeth dramatig. Dyn ni'n dieddol falle i feddwl am rhywun yn cael ei galw i fynd i rywle pell ac i wneud rhywbeth arbennig falle mewn gwlad arall neu mewn cyd-destun cwbl wahanol. Mae Duw yn galw felly, ond nid dyna'r unig ffordd na'r unig adegau y mae Duw yn galw. Yn y mwyafrif o achosion, mae Duw yn ein galw ni lle ydyn ni. Mae Duw yn ein galw ni lle ydyn ni, ac mae'n cymryd y pethau cyfarwydd yna, yn bywyd cyfarwydd ni, ac mae'n ni wedd newid e.
rhai blynyddoedd yn ôl, ges i fraint o bregethu yn Llanw, a testyn nes i gymryd yn Llanw oedd rhywfaint o hanes bywyd Esther. A os ydych chi'n gyfarwydd ar hanes y mywyd Esther, oedd e'n adeg pan oedd pobl ddiw mewn peryg, roedden nhw yn Persia o dan lywodraeth brenin dieithr a Hasferus. Doedd e ddim yn edrych yn obeithiol iawn. Oedden nhw mewn gwlad ddierth, oedden nhw dan fygythiad. A mi nath y brenin gynnal cystadleuaeth. Chwilio am y ferch ddela yn y wlad, a un o'r bobl nath ennill oedd Esther, yr Iddewis. A ydych chi'n meddwl, beth gan hwn i wneud efo gwaith Duw? Ond yn ystod yr hanes, ydych chi'n gyfarwydd yr hanes, mae'n debyg, mae'n dod yn amlwg bod yna gynllwyn ar y gweill i ddial ar bobl Israel. Mae rhywun yn trio twyllo'r brenin, ond mae Esther yn y palas. A mae Mordecai i chefnder hi yn deud wrthi, falle mae dyma'n union pam wyt ti wedi dod yn rhan o'r teulu brenhinol ar yr adeg yma. A mae Esther yn y lle perffaith ar yr adeg yna i wneud rhywbeth i warchod pobl Dduw. Os ydyn ni weithiau yn teimlo, ond mae pobl eraill sydd wedi cael ei galw, dyn ni'n anghywir. Achos dyn ni wedi cael yn galw i fod lle ydyn ni. Os nad ydy Duw yn dangos i ni yn eglur i fod eisiau ni fod yn rhywle arall, mae wedi'n galw ni i fod lle ydyn ni. Os dyn ni wedi clywed llais Duw, os dyn ni wedi derbyn ei wahoddiadau, dyn ni lle ddyliau ni fod. A mae Duw yn bendithio lle ydyn ni. Oedd e'n bendithio'r dynion yma yn y cwch pysgota. Oedd e'n bendithio'r bobl yma yng nghanol y pethau oedd yn gyfarwydd iddyn nhw. Y bendith ar y gwaith yng nghanol ein pethau a'n llefydd cyfarwydd. Yn ein gwaith, gyda'n teulu, gyda'n ffrindiau. Mae Duw yn medru ac eisiau yn defnyddio ni yna. A mae eisiau yn trawsnewid ni mwyn bod o fendith yn y llefydd yna. A chi'n bod weithiau, dyn ni'n meddwl, hwnna'n rai bobl sydd efo rhyw job arbennig neu rhywbeth arbennig. Wel, na. Oedd y dwygwyr Protestanaidd yn gryf iawn ar hyn, Luther a Calvin, ac ddywedodd Martin Luther unwaith, a grandewch ar y geiriau yma, fyddan nhw ddim ar y sgrin. Mae gan y crydd, y gof, y ffermwr, mae gan bob un waith a swydd ei grefft. A sylwch sy'n mynd disgrifio nhw, ac hefyd maent i gyd yn offeiriaid ac yn esgobion cysegredig, a rhaid i bob un trwy ei waith fod o fydd i'w gilydd a'i wasanaethu, fel yr gellir gwneud llawer o fathau o waith lles corfforol ac ysbrydol y gymuned, yn union fel y mae holl aelodau'r corff yn gwasanaethu ei gilydd. Glywswch chi'r teitlau yna? Y crydd. Dyn trin sgidiau. Dyn sy'n gweithio'n Timpsons. Di Timpsons dal i fod? Ydy, oce. Dyn sy'n gweithio'n Timpsons. Y gof, oce, dys nymryd llawer o faint o gwmpas lle nawr. Rhywun sy'n gweithio fo'i ddwylo. Y ffarmwr yn gyfalu am y praidd, yn gyfalu am y gwartheg, neu beth bynnag, neu'n tyfu cnydau. A sut mae disgrifio nhw? Offeiriaid ac esgobion cysegredig. Achos, os dyn nhw'n blant i Dduw, mae Duw yn gweithio trwyddyn nhw i gyffwrdd a bendithio yn rhai o'i cwmpas nhw. Doedd dim byd yn fwy cyfarwydd i'r disgyblion yma na physgota. Ond mae Iesu yn dod atyn nhw yng nghanol y pethau cyfarwydd yna, ac wrth iddyn nhw wrando arno fe, mae popeth yn cael ei newid. Popeth yn newid. Dewch chi'n unne hefyd feddwl am sut mae'r arglwydd am draws newid ein bywydau ni, lle ydyn ni, yn y gwaith, yn y cartre, gyda'n teulu, gyda'n ffrindiau, gyda'n cymdogion. Mae'n destyn i ni feddwl a gweddio amdano yn fanna. Pwynt nesaf. Mae'r cyfan i bwyntio at Iesu yn ein Meseia. Mae'r adnod yn dweud, doedd dim un o'r disgyblion yn meiddio gofyn iddo pwy wyt ti, roedden yn gwybod yn iawn mae'r meistr oedd e. A chi'n modd, dyn ni wedi dechrau edrych ar y straeon yma yn dydyn, am y disgyblion yn cyfarfod Iesu ar ôl yr atgyfodiad.
A be dyn ni wedi gweld? Gyfeiriau i byth efnos nôl at y ddau ddisgybl ar y ffordd maes. Oedden nhw'n nabod Iesu? Nag oedden. Dyn ni wedi edrych ar hanes y Mair yn yr ardd. Oedd hi'n nabod Iesu ddim ar y cychwyn. Doedd hi ddim yn ei weld e. Ac ar ddechrau'r stori yma, dyn ni darllen, doedden nhw ddim yn ei nabod e. Ond nawr, doedd ddim un o'r disgyblion yn meiddio gofyn pwy wyt ti. Roedden nhw'n gwybod yn iawn o'r meistr oedd e. So yn raddol, oedden nhw wedi dod i weld. Maen nhw'n symud o ansicrwydd i obaith o amheuaeth i ffydd, ac mae hyn i gyd yn digwydd wrth iddyn nhw weld Iesu. Dyna sy'n mynd digwydd wrth iddyn nhw weld Iesu. Maen nhw'n ei weld e. Maen nhw'n clywed yr awdurdod yn ei lais e, fel oedden nhw wedi clywed o'r blaen, a maen nhw'n cofio y cyfan oedd e wedi wneud, y cyfan oedd e wedi cyflawni, a mae gweld Iesu yn newid popeth. Oedden nhw wedi gweld e'n tywelu'r storm ar yr un llyn. Oedden nhw wedi gweld e'n codi Lazarus. Ydyn ni yn edrych am waith Iesu yn ein bywydau ni? Achos mae ar waith yn ein bywydau ni. Fe fynodd Rhys i ni yr wythnos dwytha. Ydyn ni eisiau gweld Iesu? Ydyn ni'n clywed ei lais e? Ydyn ni'n nabod ei awdurdod e pan mae'n siarad â ni? Neu'n gwneud rhywbeth yn ein bywydau ni? Mae Duw am i ni ei geisio fe. Gwndewch ar yr adnodau yma o lyfr Jeremia. Os byddwch chi'n chwilio amdana i o ddifri a'ch holl galon, byddwch chi'n fy ffindio i. Eto, os byddwch chi'n chwilio amdana i o ddifri a'ch holl galon, byddwch chi'n fy ffindio i. Ac efallai, mae nawr ydy'r adeg allweddol i ni. Allai fod yn gyfnod allweddol yn ein bywydau ni. I ni geisio Duw o ddifri. A be mae'r stori yma'n deud, os dyn ni'n ceisio Duw o ddifri, dewch i ni edrych ar Iesu. Achos unwaith dyn ni'n edrych ar Iesu ac yn gwerthfawrogi pwy ydy e, mae'n newid popeth. A mae o fewn yn cyrraedd ni. I rai, efallai bod yna degen yn bywyd ni, pan dyn ni, fel y disgyblion, efallai meddwl, a Iesu sy'n yno? A Iesu sy'n galw arna i? Yr allwedd ydy canolbwyntio arno fe. Disgwyl a gofyn iddo fe, gadarnhau mae fe sy'n siarad. A profi hynny wedyn yn erbyn y Beibl. Achos os ydyn ni'n ansicr nawr, mae yna sicrwydd ar gael. Mae yna sicrwydd ar gael. Mae fy nefaid i yn fy nilyn i am ei bod yn adnabod fy llais i, a dwi yn ei nabod nhw. Mae Iesu yn deud yn Efengyl Ioan. Cymlaen i'r pwynt ola. Mae yna fendith a thwf ar gael wrth ei ddilyn e. Eto, mae'r adnodau'n deud, dyma Seimon Pedr yn mynd i mewn i'r cwch a llusgo rhwyd i'r lan, roedd hi'n llawn o bysgod mawr, 153 yma, 153 ohonyn nhw, ond hynny, naeth y rhwyd ddim rhwygo. Mae'r rhan fwyaf ohono ni, sydd falle chydig bach yn hŷn, dyn ni wedi byw trwy ddyddiau lle dydy pobl ddim yn disgwyl gweld pethau mawr gan Dduw. Dyn ni ddim wedi bod yn disgwyl gweld Duw ar waith, os dyn ni'n onest. Ond yn y blynyddoedd mwyaf diweddar, dyn ni wedi cael braint rhyfeddol achos dyn ni wedi gweld pethau newid. Dyn ni wedi cael braint yma, yng Nghaersalem, mewn ffordd fach, achos dyn ni wedi gweld pobl yn dod i ffydd. Dyn ni wedi gweld pobl yn dod i gredu am y tro cyntaf. Dyn ni wedi gweld pobl yn ail ddarganfod ffydd. Dyn ni wedi gweld pobl yn dyfnhau ei ffydd. Yn dyfnhau ein perthynas gyda'r arglwydd, a hwnna'n rhywbeth i ni ddiolch gymaint amdano fe. A be mae'r hanes yma'n cadarnhau, yr llwyth yma o bysgod aeth i mewn i'r cwch. Be mae'r hanes yma'n cadarnhau yw bod bendith a thwf ar gael wrth ddilyn Iesu. Mae'n rhywbeth i ni sylweddoli a gobeithio yno fe.
be di'r pethau dyn ni'n ansicr ohonyn nhw? Ydyn ni'n ansicr os yw Duw am fendithio? Ydyn ni'n ansicr os fydd gan bobl ddiddordeb? Yn ansicr a be fydd pobl yn meddwl amdano ni os dyn ni'n siarad efo nhw? Ond mae'r neges yma yn deud wrthon ni am fod yn hyderus, am fod yn agored. A mae yna beth arall i ni sylweddoli sydd yn digwydd o'n cwmpas ni. Falle bod chi wedi gweld, dwi'n meddwl bod Rhys wedi rhannu rhywbeth ar Facebook am hyn yn yr wythnosau diwetha. Ond nath Cymdeithas y Beibl, wnaethon nhw gomisiynu arolwg. Arolwg gan wnaethon nhw ddefnyddio YouGov, yr mudiad annibynnol YouGov, i wneud ar arolwg yma. A oedd yr arolwg yma yn edrych ar agweddau at fywyd ysbrydol. Am yr canlyniadau yn drawiadol iawn. Ynga sut mae pobl y dyddiau yma. Mae'n adroddiad mawr, mae'n y lot yno fe, ond jyst grandewch ar 3 peth. Bydde 1 o bob 3 person yn mynd i gapel tas rhywun yn ei gwahodd nhw. Meddyliwch am hwnna. Bydde 1 o bob 3 person yn eitha licio mynd i'r capel tas rhywun yn ei gwahodd nhw. Yn ail, bydde 1 o bob 4 person yn fodlon agor y Beibl. Tas rhywun yn rhoi Beibl iddyn nhw, tas rhywun annog nhw i wneud. A bydde 2 o bob 3 person yn gwerthfawrogi gweddi. Jyst gyfeilwch yn y pethau yna. Am y bobl allan y fanna, dyn ni'n meddwl falle bod gynnon nhw ddim diddordeb. Ond ma' yna. A be dyn ni angen wneud ydy mentro chydig bach. Nawr ddewn ni fwy at sut mae hynny mewn munud. A na jyst deud un dyfyniad arall allan o'r adroddiad, mae hwn yn Saesneg. We found that the church is in a period of rapid growth. Pryd y drethach chi glywed y geiriau yna. We found that the church is in a period of rapid growth, driven by young adults and in particular young men. Young adults are more spiritually engaged than any other living generation, with Bible reading and belief in God on the rise. But we also see that active engagement with the church has a significant impact. Ond wedyn mynd ymlaen i ddweud, challenges remain for the church and civic society in responding to this quiet revival. But its reality can no longer be denied. Mae'r neges y bore yma a'r neges o'r arolwg yna yn atgoffa ni bod yna fendith a thwf ar gael wrth ei ddilyn ac wrth rhannu amdano fe. Be dyn ni'n neud felly mewn ymateb i herf yna? Nawr, dyn ni wedi cael profiadau gwahanol ar hyd y blynyddoedd. Rhai yn nhw bethau cadarnhaol, rhai yn nhw ddim. Oedden ni'n trafod rhai yn nhw yn y grŵp cymuned yn y blaen. A dwi wedi bod mewn sefyllfaoedd lle mae'n teimlo bod tystiolaeth mae rhywun yn rhannu jyst yn teimlo'n artificial ac yn forced. Chi'n gwybod? A oedd yn embarrassing, os dwi'n onest. Chi'n gwybod? Ond dim dyna be mae Duw yn galw ni i fod. Mae'n galw ni i fyw fel pobl Duw yng nghanol yn gymdeithas ni. Dyna be mae'n galw ni fod. Chi'n cofio'r geiriau yna yn Llyfr Esther? Falle mai dyna'n union pam wyt ti wedi dod yn rhan o'r teulu brenhinol ar yr adeg yma. Okay, dyn ni ddim mewn teulu brenhinol. Dwi'n meddwl, edrych yn cwmpas ni, dwi'n meddwl, mewn teulu brenhinol. Ond mi ydyn ni, lle ydyn ni? Mi ydyn ni yn y swyddfa, dyn ni yn y gwaith, dyn ni yn y stryd, dyn ni yn y clwb, dyn ni efo'r gymdeithas yma ac yn y blaen. Bob dydd o'r wythnos, dyn ni yn y llefydd yma, ac mae Duw yn deud, falle mae dyma'n union pan rwy ti yno. Dych chi wedi meddwl am hynny? Meddwl am lle ydych chi o ddydd i ddydd, falle mae dyma'n union pan rwy ti yna, achos bod Duw eisiau dod â bendith i'r bobl yn y lle ac i'r llefydd yna drwyddo ni. O'n i'n sôn bod ni wedi cael, hynny yw, mae un neges yn morffio mynd i'r nesaf, gaethon ni drafodaeth ar hyn yn ein grŵp cymuned ni wythnos diwetha, fi ni'n trafod sut dyn ni'n gwneud hyn, sut ydyn ni'n pysgota dynion. A dwi'n meddwl bod jyst dal 2 beth yn ymweddyliau ni. Yn gyntaf, mae'n galw'r disgyblion i wneud hyn. Ac wrth edrych ar fywyd y disgyblion, cyn ac ar ôl y cyfarfod yma, dyn ni'n gweld yn glir bod dim angen i ni fod yn berffaith i wneud y gwaith. Achos doedden nhw ddim yn berffaith.
Dyn ni ddim angen bod yn berffaith i wneud y gwaith, ond dyn ni yn medru tystio am be wnaeth Iesu a'r gwahaniaeth mae wedi gwneud yn ein bywydau ni. Ac yn y grŵp cymuned hefyd, eithon ni'r casgliad bod be dyn ni fod i wneud yn disgyn rhan rhyw 3 pennawd. Mae ynglyn â be dyn ni'n gwneud, y pethau dyn ni'n gwneud, mae ynglyn â be dyn ni'n ddeud, be dyn ni fodlon rhannu. Ond yn bwysig hefyd, mae ynglyn â sut dyn ni'n ei wneud e. A o'n i'n meddwl bod nhw'n clymyd yn hyfryd efo neges Rhys wythnos dwytha, achos fe soniodd Rhys wythnos dwytha, bod ni'n cael y fraint o rhannu heddwch Iesu, shalom Iesu, gyda'r bobl o'n cwmpas ni. A mi fedrwn ni'n neud hynny jyst trwy fyw yn bywydau yn ei canol nhw. Hynny yw, dwi'n gwybod bod rai o'n chi wedi clywed fi yn cyfeirio at yr adnodau yma, yr adnod yma yn llyfr 4 o'r blaen, sydd yn sôn yn ei rhannu amdano fe. A ddolwch y Meseia a choll galon a'i gydnabod e'n arglwydd ar eich bywydau, byddwch barod bob amser o'i ateb i wybynnag sy'n gofyn i chi esbonio beth ydy'r gobaith sydd gynnwch chi, ond byddwch yn garedig wrth wneud hynny a dangos y parch fyddai Duw am i chi ddangos atyn nhw. A byddwn ni'n cael fyna di patrwm sydd ddim yn fforst, ddim yn artiffisial. Be di'r pwyslais? A ddolwch. Byddwch gyda Duw. A wedyn, byddwch yn bobl Dduw gyda pobl. A wedyn, fydd pobl yn gweud, be di'r gobaith gynnwch chi? A wedyn, yn gwbl naturiol, mae yna gyfle i rhannu, mae yna batrwm dwyfol hyfryd yma. Mae'n golygu addoli Iesu, byw gydag e'n arglwydd, bod yn agored am hynny, ddim cuddio fe. Chymod, dyn ni'n swil o ddeu, chymod, os yw'n gofyn chi fori, be nes i ddoi? Be nes ti dros y penwythnos? Nes i rwyl fwyd, ie, oce. Be nes ti di Sul? Nes i capel? O, sut beth oedd hwnna? Deud yn dy fe. Deud bod yna fendith di gael. Deud bod yna gyneuon hyfryd dyn ni wedi canu. Deud bod ni wedi cael yna atgoffa neu asetu niw Duw. Bod yn agored. A wedyn ni hwnna'n newid popeth. Oherwydd mae Duw yn medru gwneud gwahaniaeth. Dim oherwydd ni, oherwydd mae Duw yn medru gwneud gwahaniaeth. Nôl at y 4 pwynt yna i gloi, am Pysgotwyr Dynion yn Estyn Allan. Mae rhaid ni wneud gwaith Iesu yn ffordd Iesu. Dyn ni, pob un ohono ni, angen gwrando. Dyn ni angen bod yn fodlon, bod yn ifydd. Mae hwnna'n mynd i fod yn fendith i bob un ohono ni. Dewch i ni ddod yn fwy cyfarwydd a be mae eisiau i ni wneud. A dewch i ni fod yn fodlon ildio ein syniadau ni iddo fe. Yn ail, mae bendith Duw ar y gwaith yng nghanol ein pethau a'n llefydd cyfarwydd. Dewch i ni beidio meddwl, o, tasa ni'n mynd i lle ar lle, neu tasa'r peth ar peth yn digwydd yna, fydde Duw yn medru bendithio. Na, mae Duw yn medru bendithio lle ydyn ni. Dyna sut mae'n gweithio rhan fwyaf o'r amser. Mae Duw wedi'n galw ni i fod lle ydyn ni. Ac mae'r hyn y mae e'n dymuno gwneud yw ein bendithio ni a bendithio trwyddo ni yn fanna. A wedyn yr allwedd i'r cyfan yw bod y cyfan i bwyntio at Iesu. Yr cyfan i bwyntio at Iesu, dewch i ni ganolbwyntio arno fe. Treulio mwy o amser yn ei gwmni a dwi'n siarad efo fi fy hun fan hyn. Gweddio, darllen i aire, dod i adnabod ei lais yn well. A cofio bod yna fendith a thwf ar gael wrth i ni ddilyn Dewch i ni beidio chael yn temtio i feddwl bod Duw ddim ar waith, achos dydy hynny ddim yn wir. Mae Duw ar waith. Dewch i ni fyw yn bywydau felly fel pobl sydd yn edrych ymlaen, yn ddisgwylgar i hynny ddigwydd ymysg y pobl dyn ni efo nhw bob dydd. Mae bendith a thwf ar gael wrth i ddilyn Mi ddaw'r band ymlaen mewn munud, ond dwi jyst eisiau gair o weddi tawel cyn i ni gloi. Arglwydd, dyn ni'n diolch i ti dy fod ti yn Dduw sydd ar waith. Dyn ni'n diolch i ti am yr hanes yma. Arglwydd Iesu amdana ti yn dod ac yn bendithio'r disgyblion yn lle oedden nhw. A dyn ni'n diolch i ti, Arglwydd, bod ni'n gallu edrych yn ôl
Ac yn gallu gweld lle wyt ti di bendithio ni, lle oedden ni. A dyn ni eisiau ti wneud hynny nawr. A dyn ni eisiau ti wneud hynny, ddim jyst mwyn i ni gyrryw deimlad ffysi cynnes, ond dyn ni eisiau ti wneud hynny mwyn i'r fendith yna fynd allan at bobl eraill. Mwyn i bobl eraill weld un mor dda wyt ti, un mor hyfryd wyt ti, un mor arbennig wyt ti. Dy fod ti'n un sydd yn heiddi ein haddoliad ni, dy fod ti'n un sydd yn heiddi ein bywydau ni, a'n ufuddod ni. Helpa ni felly arglwydd i bwyso mesur, ac i fod yn onest gyda ti, ac i droi ata ti, gan geisio i ti weithio yn ein bywydau ni a thrwyddo ni. Amen.